Mata upu e tolu se fulu. O le whatafuna ino le nu o ai kupito. Ua o mai fo i le afionga Yehova ia te a ua whapea mai. Le antali ia o le tangata, ia e vavalo atu, ma ia e whai atu. Ua whapea ona whetalai mai o le ali o Yehova. Ina au yo ia outou. Awe, le aso e. Awa ua latalata mai le aso. Ua latalata mai le aso Yehova. O le aso wha malu malu. E whai lea maona po o nu ese. E o foi le pelu i ai kupito. E iai foi le matau tele i ai tiope. Pe apa ue ua fasia i ai kupito. La tau te avea foi lo na vau tangata. O na whaavai foi e fulisia ia. O ai tiope, mafutu, maluti, matangata ese atoa uma. Makupu, matangata o le nu o le whengainga. E o ti whaatasi ma ilatou i le pelu. Ua whapeona whetalai mai o Yehova. O ilatou o e lango ia ai kupito e pa u ilatou. E mawai fo ilo na malo se mita mitai. E pau antu i mekatala. E pau mai i seveni. E o ti ai ilatou i le pelu. Ua whetalai mai ai le ali o Yehova. E whaatafuna ina fo i ilatou whaatasi manu ua whaatafuna ina. E whaatasia fo i ona ai ua whaangau ina. Lātou te iloa ai. O au lava o Yehova, pe a utu ina atu se afi ai kupito. Pe a momomo foi o na fesoso ani uma. O le aso, e o atu ai a usa vali vaa. E whaanga tete ina ai tiope whaatala noa. E o foi le mata utele ia te ilato. E peo le aso ai kupito, a wa whaauta. O loo sau. Ua whapeo na whetalai mai o le ali o Yehova. O te whao matia le vau tangata o ai kupito i le lima o ne puka nesa le tupo Papelonia. E taita ina o ia maona tangata e whaatasi mai ia. O e ua matautia i nuu. E whao matia i le nuu. Lātou te toa e a lātou pelu i ai kupito. Ma whaatu muina le nuu i le fasi. O te wha mamate i vaitafe. O te whatawina atu fo i le nuu i lima o tangata mio leanga. Ma o whaatafuna ina i lima o tangata e se le nuu. Ma mea ua tumuai. O a ua Yehova ua ofa i atu ai. O lo whapeo na whetalai mai o le ali o Yehova. O te wha umatia tupua, o te wha iwina lava tupua ai nafi. E leto iai fo ise ali o le nuo ai kupito. O te wha tupuina fo i le matau le nuo ai kupito. O te wha tafuna ina fo i patoro. Ma o tu ina atu le afi soana. Ma wha o sala ino. O te sasa ina atu fo i lo uita tele lunga o sina. Le ma losi o ai kupito. O te wha umatia fo i le vau tangata o no. O te tuida atu fo i le afi ai kupito. E whaati ngā te le ina sina, e le petia no. E puapua ngā tia fo i nafi, i aso faiso o. O tau le lea o avane, ma pepe seta, e o ti ilantou i le pelu, e tafia fo i anuu. E whapou liulingia fo i le ao i tapenesa, pe au ngausi amo ai kupito i le amea. E whae una fo ilo na malosi e mita ai. E ufitia ia i le ao. O ana tamawhawhine fo i e tawhea i lātou. O te whao o lava sala i ai kupito. O na lātou iloa i lea. O au lava o Yehova. O lona tausanga i se fuluma le tasi. O le masina mua. O le aso e fitu o le masina. Na o mai e le afionga Yehova ia te au ua whapea mai. Le atali i o le tangata. Ua unga usia le limo wharao le tupo ai kupito. Whaauta foi. E le fusia ia malolo ai. E le avane foi ia se fusia ai. Ia malosia ia uai le pelu. O le mele ua whapeo na whetalai mai ai o le ali o Yehova. Whaauta. O te whaia wharao le tupo ai kupito mo ufili. O te ngangawina o na lima. O le ua malosi. Antoa ma le na ngangawina. O te whapauina fo i le pelu, ailo na lima. O te whata ape ina fo i ai kupito inu. O te whasalalau ina fo i lātou inu ese. O te whamalo sia fo i limo le tupo Papelonia.
Ma o tu wane la upelu ilona lima. Ai au te ngangawina lima o Farao. Ona oia ile o ia i ona luma. Ile oia o le ua manua. Ai au te whaamalo sia lima o le tupu o Papelonia. A o lima o Farao, e nga ngase la vaia. La tau te iloa ai, o au o Yehova. Pe a utu wantu la upelu le lima o le tupu o Papelonia. Ai whaaloloa antu ai e iele nu o Aikupito. O te whata ape ina foi Aikupito inu. Ma whaasala lau ia ante ila tau inu ese. Ona la tau iloa ai lea. O au lava o Yehova.